Здравствуйте, уважаемые телезрители! Якутия славится огромным количеством рек, речушек и озер. Чтобы иметь некоторое представление о водоемах, в частности об озерах, приведем несколько цифр. Общее число озер в Якутии более 700 тысяч, то есть 2,4% от площади республики. Подавляющее число озер характеризуется незначительной площадью водного зеркала и относительно небольшой глубиной – до 2-3 метров. Обитателями этих пресных вод в основном являются такие рыбы, как карась и гальян. Существует много способов ловли рыбы, но сегодня мы расскажем вам об очень интересном виде ловли якутского карася – это куюр. Итак, куюр. О нем мы попросили рассказать уважаемого человека, умудренного жизненным опытом, знатока куюра. Бэйэм Мэҥэ төрүт олохтооҕобун. 1904 сыллаахха Чүүйэҕэ Хара нэһилиэгэр төрөөбүтүм. Онтон дьэ бу дойдубуттан улаханнык тэлэһийбэккэ, оройуонум иһигэр үлэлээн хамсаан, бүтэһикпин кэлэн буолуоҕум тыгаҕа олохсуйан, 84 сыллаахта олохсуйан олоробун. Куйуурунан 1975 сыллаахтан дьарыктаммытым. Ол онно дьэ саха куйуура интириэһинэйин билэн дьарыктанан киирэн барбытым. Ол иннинэ оскуола сылдьаммын кыра сырыттахпына Чүүйэ эбэҕэ куйуурдуулларын көрөр этим. Алдьархайым сырар этибит, улахан баай балыктар куйуурдуу турдахта күрэйэн тахсаллар көрөргө сүрдээх интэриэһинэй үчүгэй буолар этэ. Куйуур дьиҥинэн оттон саха саамай төрүт дьарыга. Куйуурдааһын диэн аан дойдуга бу биһиэхэ эрэ баар быһыылаах мин саныырбынан, билэрбинэн. Тиэннэ бу саха мындыр буолан Токкуйдаан, тобулаан дьэ бу куйууру дьэ булан таһаарбыт. Сааскы кэмҥэ муус анныттан хайдах балыгы хостоон таһааран дьэ остуолугар ууран сиирин кини токкуйдаабыт үчүгэйдик эбит. Здесь следует сказать, что в длительные холодные якутские зимы вода озер становится бедной кормом. Поэтому карась, чтобы не затрачивать энергию, приспособился уходить в ямы, зарываться в вил и впадать в оцепенение, типа анабиоза, до самой весны, до таяния льда. Наши предки знали эту особенность карася, и пытливый ум подсказал им способ достать спящую, неактивную рыбу с дна водоема. Здесь используется принцип центробежной силы. При вращении внутри проруби большого сачка куюра создается водоворот. Он и вовлекает находящуюся у дна рыбу в смертельный для нее хоровод. Надо только суметь манипулировать снастью и собрать рыбу в куюр. Удивительно простое и поэтому гениальное, совершенное орудие лова. Ол кыра көрбүтүм кэннэ куйуур арыычча кэхтэ быһыытыйбыта. Ол кэхтэ быһыыты кэхтиитэ араастыкаттан үлэ-хамнас күүскэ барыытыттан да быһыылаах, ас-үөл элбээһиниттэн да быһыылаах этэ, олох тупсан. Это алтыаны сылларга эҥин биэһини сыллар бүтүүлэрэ алтыаны сыллар саҥаларыгар куйуур сүрдээҕин куйуур олох барбах буола сылдьыбыта. Биир эмит оҕонньор куйуурдуура иһиллэрэ дуу, дуу. Холобура билигин дьэ ол үлүгэр үлэ-хамнас саҕана киирэн үлэлээбэккэ куйуурдуу турар киһини оччолорго туора көрүөхтэрин да сөп курдук. Бу киһи үлэлээбэккэ сүрэ уох балыктыы сылдьар иннэ диэхтэрин сөп курдук эмиэ балаһыанньалар бааллар этэ. Онон оннук умнуллан эрдэҕинэ 1967 сыллаахха бу биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаласка Охота общество председателэ Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа бары биһи ытыктыыр киһибит Неустроев Никииппэр Эмэнэбис итиэннэ Саха сирэ бүтүннүүтэ билэр ытыктыыр киһитэ Колоһап Петр Дмитриевич ДОСААФ председателэ оччолорго кыттыһаннар өйдөрүн холбооннор Хаха диэн сиргэ мантан чугас 10 Сүүрбэччэ или отучча километр буолуо. Хаатыл мэһиригэр хахаҕа куйуур күрэхтэһиитин манна гына тэрийэн тураллар. Онно тахсаннар куйуурдааннар балачча балыгылаан дьоннор сэргэхсийэн маннык күрэхтэстэххэ үчүгэй буолуо эбит диэннэр ханаалара туран дьэ онтон ыла салҕанан бара сырыһылаай. Бу мэҥэҕэ онон 67 сыллаахтан ыла спортивнай диэн курдук буолла дии. Куйуурдааһыҥҥа күрэхтэһии ыытылла турар быстыбакка. Бу күрэхтэһии дьэ туохха нааданый диэн эттэх толкуйдаатахха ыччаты иитэбит итиннэ итиннэ эдэр оҕолору школьниктары иитэбит итиэннэ олох кырдьаҕас дьоммут кытта кытталлар Били кырдьыбакка дьэ маннык чэһин анньыыны хамсатар эбиппит, күрэхтэһэр эбиппит диэннэр кытталлар, онон нэһилиэнньэ бары араҥатын барытын хабарбыт үрдээх үчүгэй. Манна устар кыһыны быһа дьиэҕэ хааллан олорбут дьоннор чэччийэн сибиэһэй салгынынан тыыналлара туохтан эрэ үчүгэй буо. Куйуургар аны Эйигин ким даҕаны тырыты тыыппат бэйэм бэйээр, бэйэн төһө кыахтаахына сылдьаҕын. Күүскэ оннук хамсаныы тыраамбаланыаххар, охтон түһүөххэр да кыайан хамсаммаккын. Бэйэм баҕаҕынан аргыый аайдык дьэ бу сылаас халлааҥҥа спокойно сылдьаҕын. Бэйэм бэйэҕэр аманнык. Дьэ билигин таһаарабыт. Оо, кураанах буолла да, дьахха позор буолаарынна. Айахта хайдарыны, үчүгэй буоларыны, хаҥайбат. В данном случае наш герой чистит сетку куюра в снегу, который имеет гигроскопические свойства, вбирает в себя воду, и сетка таким образом не становится колом и очищается от ила и водных растений. Аайах тугу бэристэ быһылаах. Так, чэ бу мин икки куйуурдаахпын холобур. Манна утааты мин бу куйуур охсуонан бу куйуурдуох это куйуурдуур киһи Компелегар биэс инструмент наада. Олор бу мин тутан туран уопсай аата куйуур диэн. А так куйуур буоллаҕына бу уга маҥкы диэн ааттанар. Бу уола куойата диэн. Дьиннээх да бу куйуура куойата дэнэр. Бу специальнай туох тиит мастан киил, киил кыһыл эттээх мастан оҥорбут циркуляркаҕа хайытан уонна бэйэтэ иэҕэн бу форматын биэрэн холобур бу Маннык кыра туохтаах курдук наа токур буолбакка кыра иэҕэлиилээх буолуохтаах. Уонна бу киил мас доҕотунан хаккаа буолбатынан үчүгэй. Бу транспортировка үчүгэй буолуун диэн маннык уһуллар гына оҥороллор. Уонна манан буоллаҕына 35 сэмин эдэр булчуттарга диэммин төбө курдук этэбин. Уонна буоллаҕына бу наһаа уһун буолуман наада. Дьэ маннык олорбутук туруорута 60 сантиметр буолуон наада. Уонна буола дьон араастаан бу дьиэ көстөрүнэн оҥороллор. Холобур бу отуттаах дьиэнэн оҥоһуллубут. Бу түөрэйбит буоллаҕына бу бэс мастан оҥоһуллубут, түөртээх хаптаһынан оҥоһуллубут. Бу метр 60. Онтон уһун буоллаҕына эмиэ туох буолар бу хаами мин нормальный размер диэн тыаналыыбын. Бу оттуку тугу буоллаҕына сэттэ аҥаар диаметра, сэттэ аҥаар сантиметр. Интересная, оригинальная форма у подставки, чем-то напоминающая тело рыбы. На самом деле это выработанная в течение многих лет конфигурация. Острый конец необходим для фиксации подставки в снегу над прорубью и для того, чтобы не бросать куюр в снег, а держать его на весу. А широкая часть служит подставкой и упором для ноги. Один из важнейших инструментов не только в куюре, но и на любой другой зимней рыбалке – это, конечно, пешня, а не. Существует много разных конфигураций и видов пешен, но следует отметить, что наши мастера-кузнецы довели это орудие до совершенства. Именно в наших условиях, когда толща льда на озерах и реках в апреле месяце достигает порой двух метров, требуется суперпешня. Лед надо долбить с наименьшими усилиями и большей эффективностью. Араас тимиттэн оҥороллор. Холобур миэнэ УАЗик полуону оҕолуут анньыы. Иннигинэн бу бэйэм илиибэр хөп түбэһэринэн игин мантан була икки киилэ икки түөрт киилэ түөрт аҥаар киилэ этэ бу туга ыйааһына. Олор бугун буоллаҕына сүүрбэлээх турбанан буолуллубут. Туга буолаан анньыта бэйэтэ буоллаҕына болуос УАЗик тимиртэн оҥоһуллубут. Онон бу бэйэм илиибэр сыстар үчүгэй баалык бу күрдьэх специально бу сварканан быһа тэптэриллэн үүттэниллибит. Уонна буоллаҕына бу болгарканан туох ойбонун тугунан бүлүмүрүк буоллаа дьэ онон бу мууһу үчүгэйдик баһан таһаардын диэн үмүрүтүллэн оҥоһуллар. Биирдэ түөрдүн аҕыһы тэптэрэн турабын намҥа. Добытчики наловили рыбу, надо провести органолептический анализ, то есть покушать вкуснейшего, ни с чем не сравнимого якутского карася. Готовить его можно по-разному. Сварить уху, запечь, поджарить. В любом виде карась бесподобен. Сегодня в рубрике «Полевая кухня» мы покажем вам, как поджарить карася на открытом огне. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр да бүгүн бу балыкпыт астааһына дьоро киэһэтигэр биһиги бу Николаев Алексей Николаевич бу бочуоттаах булчут кэлэн да ол хахалар хаамай астарын бу хобону үөлэн үтэһэлээн оҥоробутун көрдөрүөхпүт. Аттан кыһын тоҥ хобону киллэрэн тымныы уугунан ириэриллэр. Сорохтор ити ити ууга ириэрэр иин дьоннор бааллар диэн аатталар. Хобо тымныы ууга түргэнник иирэр. Ол ириэрэн бараммытыттан оттон билигин үөстээн көрдөрүө. Хайыҥҥы балык кэнэ үөһэ элбэх буолар, кыһыҥҥы Балык кэннэ үөһэ кыра буолар. Хобул үөһүн буларга уҥа өттүттэн үөһэттэн манна быылларда. Мэһэйдээбэтин гынан табаҕын тэһээнньилэр. Бу, бу кэллэ. Уонна атын собо ыыра диэн баар. Аны буолла биирдэ да биирэн тиийэни буолла туохха Бэрхээнскэйгэ. Онно буоллааны биирдэ ол өтөхтөрү кэрийэн дьэн экспонат хомуйан ыттыбыт. Онно аны туран була биир күөлгэ кэлбит буоллаана тө туох буолаах күөлтэн да ууга кулулун күөлтэн андаатар буолаах таххан иһэр эбит. Тымныны көрдүм арай онно туһахкалаах этим туһаҕына. Аны биир улахан баайы антаататтаххыбыта кыҥаа кыҥааммыттыы. Онтон дьэ сүүрэн тиийдим. Көрбүтүм собо эбит. Улахан баста уллам бар эбит. Онтукайым буоллаҕына били соболор тахханнар ыыллар эбит. Антаатар диэбитим собо. Илиитинэн хомуйааччы. Ол таххыбытын олуга. Төбүрүөр диэн оннук аас ууга баран тахаан хаайтарбыттарын илиибиттэрин хомуйаннар. Онтукайдарбытын бу. Ото маны маны туохха булу көмүлүөк оһоххо бэспиэскэ көрдүк маннык үөлэн баран дэбили эппитэ эппитэ тохтуу маны хаптаҕай оҕус буолар. Уонна бу кынчаал көрдүк иккитинэн киилээх балык киирэригэр онно хаптаҕай отону өттүттэн төбөлөөн баран уонна дэбили эргитэ туһаҕа маннык. Онто тугун маннык төкүнүк гыннаххына буоллаҕына да тугун балыгы маннык хамсаан тохтуур. Диэн Мадьын лаппаҕа соҕус уонна икки өттүнэн биирдээх бу киирэригэр. Ото дьиҥинэн бу манныктары буоллаҕына тиит мастан оҥоһуллар, тиит оҕус хаппыт мастан, холобур чорохтор үөл мастан тугунан талаҕынан өҥөн ордохторо буоллаҕына онтукта уок киирдээн били утуохтаан һыымалата тохтоон балык амтанан айдатар. Ол иһин буоллаҕына бу билигин манныгы туохтан уокка арый кэриэтэ түһэн баран да анньаҕын бу. Оччоҕуна кини амтана үчүгэй буолар. Оттон бу балык буоллаҕына биллэн турар бу үчүгэй күөл диэни даҕаны туох буолааччы хопото олох төбөтө кып-кыра бэйэтэ буол бэскээн улахан буолар. Сорох күөл диэни буоллаҕына төбөтө маннык улахан уммаҕай уһун уонна онтон уҥуохтаах олох амтана куһаҕан буолар. Орох ким оннук буолар? Күөлүттэн тутулуктаах эмиэ. Орох. Аны даҕаны, өҥө даҕаны барыта тириэни. Онно була биирдэ били туохха да экспедицияны тахпытына биир күөлгэ тиийбиппит да туох даҕаны күөл ортотугар буоллаҕына да оннук былдыгыратан да хабы оҕолоох балык боҕолоох баара билиннэ. Ону буоллаҕына тыаҕа такымалык били иһиттик киһибит дэ муҥха булан ону таттыбыт. Айым буоллаҕа дии. Туох-тоон толору баҕайдар хобо таҕыста. Дьону дэриэбинэ дьонугар түҥэтэн баран бииргэһэн да онно туохтарбыт экспедициябыт дьонноро ол хобону ыланнар туох били лаахтаах биэдэрэҕэ толору кутан баран тууһаан эбиттилэр. Ол үөһэн ылан бараннар Оны тууһаан бараннар үс иккис күнүгэр таһаараннар бу борбукуга тиирэн баран хатаран эбиттилэр. Онтукайдары хаппыта да олох туохтаҕын үчүгэй ас эбит этэ. Маннык оҕустаххына туоҕа хатырга түһэн хаалар уонна таах өтөбүдэ этэргэ дылы пиибэни кытта баар да үчүгэй ас этэ. Таах билигин оһобоҕутун айаҕыттан анньабыт. Анньан ааран Кэлин бу маннык бииринки оҥоос Оттон ити тугу Мондону үөлүүр тубулааны олох ойоҕоһуттан маннык туох курдук да кэккэлэччи харыйа курдук кытыгыраччы анньан бараннар үөлэллэр дии. Мундуген оннук үт. Ону маннык үөрэргэ буолла эппэскэнэ эмиэ үүнэҕин. Эргитэн биэрдилэр. Мин арыйта икки оҕусулан ытталыха. Абытай. Итии эбит. Итинник буолахта. Хорох-хорох иһитиргэ туохтууллар бытта. Собону буһараан эмиэ дьиктилэрдээх эбиттэр. Холобур Бүлүүгэ буоллаҕына собону күөлдүк үс чааһы укту буһарабыт. Ото биһиги санаабытыгар үс чаас наһаа уһун буолар гына муона хатаан буһараллар эбит. Технология берер баа хорохтор ыраастан бараннар оргуйа дери тууну кутаҕын. Хобоҕо. Очоонон тыҥын дьирийбэт эмиэ биир өттүнэн. Онно онно чаас аҥаара. Онно буһар. Оргуйа дер оргуйа дер ууну ыраастан баран оргуйа дер ылан кутаҥа. Тобобут буста. О үүрүллүбүт тобобут маннык буола дьэ. Хытамар диэн дьикти буллаа диэн ииргэ. Өссө айылҕаҕа кутаҕа буруолаа им буллар өссө үчүгэй буолуохтаах О, маннык. Наһаа маннык бу маннык үчүгэйдик кэрэ кэрэ буолла ииргэ оһуобай. Маннык кубаны иһиэттэн де кэпсээбэ ас-буастынан дьэттэн де. Оннук ба. Элбэх хахана хаха дэппит аһалык буолла бу. Бу сотору бу халлааннарбыт ылыйдахтарына куйуурбут кэлиэ. Эмиэ дьэ бары үлэ тылла үлэлии муус анньа барыахпыт. Астына диэн ибиэһи балык кэлэригэр. Анньыыбытын буламмыт Хайа да орох фанаттар уже билиҥҥиттэн бэлэмнэнэ сылдьалларын уже баран бараары сылдьар уолаттар баар буолуохтаахтар. Куюр – удивительный, уникальный способ рыбного промысла народа Саха. Он не забыт, возрождается и будет развиваться в будущем как любимое занятие для отдыха, здорового образа жизни, как массовый вид спорта. Мы надеемся, что молодое поколение будет заниматься этим увлекательным делом. Дорогие телезрители, всего вам доброго, удачи!